Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah Ash Wednesday ci-in ah vut siangtho pawi nilai ni ci-in ah hong ciaptehsak hi. Hih pawi in bang phawksak hiam cih leh kisikkikna limlahna ahi hi. Tanglai in ah kisikkikna pen a tuamtuam in ah vut kinuh in vut lakah kibual ahi zongin, mi siangthote bang ahih leh ling lakah lum ahi zongin, mawhna pan kisikkikna, haksatna tuamtuam tuahna tawh kisikkikna lim kilak hi. Thanghau ippi silhna cih bangin zong kisikkikna lahna om hi. Ahi zong i pawlpi in ah a siangtho penpen le a kilang penpen dingin ah i mawhna pan i kisikkikna pen vut kinuhna tawh vut siangtho pawi ni in ah hong bawlsak hi. Tua vut pen koi pan a kila hiam cih leh Singyang siangtho pawi ni, Palm Sunday ni in ah Hosanna ci-in Topa Jesu i dawnna, tua i tawina nisuh hiangte a kihal a, tua thupha a kipiasa nisuh hiangte a kihal in ah tua a vuite thupha a kipia kikin tua a kinuh ahi hi. Tua hi in ah hih vut i kinuh ciangin bang phawk ding hi hiam cih leh, siampite in ah i taltang panin ah vut hong nuh ciangin ah, nang in leivui na hi a, leivui mah na suak kik ding hi ci-in ah, lei pana pai lei a ciah kik ding hi na thu hong phawksak hi. Tua hi kei leh na mawhna pan kisik kik in ah lungdamna thu um in ci-in ah hih kammalte tawh i tal panin ah hong lawngin vut pen singlamteh lim tawh hong nuh ding hi. Tua singlamteh lim i cih ciangin ah eite in ah vut a kinuh bek hi loin Topa Jesu i singlamteh phawk ding, ama nungzui ding, a kisik kik bek hi loin Topa Jesu nungzui ding cih limlahna ahi hi. Tua ahih manin ah tuni pan kipan vua a kilut ci-in hi, Lenten season ci-in ah Topa Jesu i gimthuakna sun 40 le zan 40 ama gimthuakna, tua phawkna in ah ni 40 sung eite in ah zehtan hun ci-in ah zong i nei ta hi. Tua ahih manin ah pumpi kidekna i neih ding hun hi, Topa Jesu phawk ding hun. Hih ni 40 sungin ah a masa penin thungetna hun, prayer, tua khit ciangin ah fasting ci-in ah pumpi kidekna, antanna, satannate i neih ding le alms giving ci-in ah tua i kideknate pen mizawngte huhna in ah piakkhiat dingin zong i pawlpi in ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah tu sung tengin ah Topa Jesu gimthuakna, Gethsemane huan sung pan a kimatna, khautep tawh a kisatna, singlamteh a puakna, singlamteh a tukpihna, tua khit teh a sihna, tua dong hih vua hun sungin ah kiphawk ding a, tua sung tengin ah eite in ah amah tawh gimna thuak khawmin tua bangin kidekna i neih khit ciangin ah thawhkik pawi ahi, Paska pawi, Topa Jesu i thawhkikna pawi pen lungdamin amah tawh muak khawm ding cih pawlpi in deih ahih manin ah hih ni 40 sung pumpi kidekna neisak hi. Tua sungin ah pawi lian i bawl ding zong kham hi. Kitenna sakramentute zong tua sungah bawl lo ding. Tua khit ciangin ah hih Alleluia ci-in ah lungdamna pawi tawh kisai in ah tuate pen phawk lo phot dingin ah i kam kidawm ding, thu ngaihsun ding, Pasian thu lungngai ding, daitaka om ding, gamlum a nasepnate peuhmah pen hong deihsak lo hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah pawi bawlnate pen tu vua hun sungin ah kidawm ding, pawi bawl lo dingin ah pumpi kidekna, kiniamkhiatna le tawh Topa Jesu nungzui ding. Pumpi kidekna i cih ciangin ah tuni a i nek ding ne loin zing ciang ne i nek ding a sit cih hi loin ah i nek dingte pen ne lo ding, kidek dingin ah tua i kidekna tawh mizawngte huh ding cihna ahi hi. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah hih Lenten collection ci-in ah vua hun sungin ah i pumpi kidekna panin ah cimawh huhna a nei den hi hi. US lam bang hi leh Catholic Charity ci-in ah tua panin ah huhna tampi kipia hi. A taktak ah hih Catholic Charity pen Rome panin ah kipan in ah tua bangin gam tuamtuam ah ei kiang ah hi leh KMSS ci-in ah tua banga ei pumpi kideknate tua mizawng huhna kinei den ahi hi. Tua ahih manin ah hih vua hun sungin ah Topa Jesu nungzui ding, Pasian thu lungngai ding, thu ngen ding, pumpi kidekna nei ding, tua khit ciangin ah piakkhiatna nei ding, tuate i hih zawh nangin hanciam ni. Tua ahih manin hih vua hun sungin ah pawlpi hong deihna bangmah in Topa Jesu deihna bang kiniamkhiat in mawhna pan kisik kik in Topa Jesu thawhkikna sungah thawhkik pawi lungdam taka a muak khawm zote i zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.